The issue on ground has nothing to do with me. Respect, they say, is reciprocal. I'm a civil married woman. Like you said in your own words, a useless person like that cannot be the one to come and say something about you that will make sense. It doesn't make sense. You know it on this cyberspace. Proof upon proof. You know it. That this person is a wayward person. And I didn't lie on the person. So until proven, they bring proof the way me bring proof. I'm a responsible married woman, and I will not let a friend to come and talk to me anyhow. It's not nice. I don't have to fight with you. I don't have to quarrel with you. I don't want to insult you because you are not my mate. Because you are doing live video does not mean that me and you, we are mates. No, I'm a well-trained child. I know myself. Because you did that doesn't mean I should come out and come and be insulting you. I cannot do it. So the only way for me to respect myself and respect you is just to block you and stay away from you at the moment. Finish. Which wrong is that? What is there too difficult to understand? Or you want me to come out and insult you like other people? Or is that what they want from me? Is that why they make you call my name for what I did not do? Is that why they make you start talking about what is not on ground? Is that the reason why? Epa, I don't want to insult you. I don't want to insult you. This life, you wash my hand, I wash your hand. Na hand take dey clean. Why Epa dey support Lolo? Why Epa dey support Lolo? I always say it on this social media. Before you support anybody, support them with the truth. With the truth. Know why you are supporting them. Don't support people with lie. It's not good. Support people with the truth. I keep on saying it. The people who support me, the people who follow me, the people who fight for me, they are not people I know along the way. No. And welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Lolo talk show. I no understand the way some people take dey behave, sha o. Why una wan cause problem for Lolo and Epa? Lolo say he no wan insult Epa, na im make him block am. Okay, why social media presenters now wan come change everything now? Like, they wan come change am so that Epa go come dey vex for Lolo, the quarrel go come start. Me, I no understand una, sha o. This matter wey dey ground, e no even concern Lolo, e no concern Monica. This Wageno Tarata go jogodo with another person. So e no concern Lolo, e no concern Monica at the same time. But me no know why Epa dey wan draw Lolo and Monica for all those adulterous things wey they first talk. Why Epa wan draw the two of them now? The way me dey look am, e be like say Epa get secret wey Epa dey hide. Una understand? Because na Epa bring this matter. But the way Epa come take change now, come dey talk about Lolo. Na that one Lolo dey vex for, say wetin concern him for the matter. Make we first finish this. Make we first finish this Wageno Tarata own first before you come bring your own come. And na that one Lolo dey vex for. So now Lolo say he block Epa because he no wan insult Epa. He no wan insult Epa, na im make him block am. So my people, ma put the video wey Lolo take talk. So una go see understand. Okay, if you come out now dey insult am, na una want. He say no wan insult Epa. Is that too much to ask? Why una wan come dey like, so I see some presenters dey come out now, one by dey talk so that make Epa come dey insult Lolo. No. As he say no wan insult you, Epa, he block you, you move am. Na so friendship supposed to be now. Na me no understand this kind friendship wey be say na una cause am wey be say Lolo and Monica matter dey prolong for ground, they no gree finish again. So ma put the video more na see am, my people. Bye everybody. Please help me to share this video. Bye. The issue on ground has nothing to do with me. Respect, they say, is reciprocal. I'm a civil married woman. Like you said in your own words, a useless person like that cannot be the one to come and say something about you that will make sense. It doesn't make sense. You know it on this cyberspace. Proof upon proof. You know it. That this person is a wayward person. And I didn't lie on the person. So until proven, they bring proof the way me bring proof. I'm a responsible married woman, and I will not let a friend to come and talk to me anyhow. It's not nice. I don't have to fight with you. I don't have to quarrel with you. I don't want to insult you because you are not my mate. Because you are doing live video does not mean that me and you, we are mates. No, I'm a well-trained child. I know myself. Because you did that doesn't mean I should come out and come and be insulting you. I cannot do it. So the only way for me to respect myself and respect you is just to block you and stay away from you at the moment. Finish. Which wrong is that? What is there too difficult to understand? Or you want me to come out and insult you like other people? Or is that what they want from me? Is that why they make you call my name for what I did not do? Is that why they make you start talking about what is not on ground? Is that the reason why? Epa, I don't want to insult you. I don't want to insult you. This life, you wash my hand, I wash your hand. Na hand take dey clean. Why Epa dey support Lolo? Why Epa dey support Lolo? I always say it on this social media. Before you support anybody, support them with the truth. With the truth. Know why you are supporting them. Don't support people with lie. It's not good. Support people with the truth. I keep on saying it. The people who support me, the people who follow me, the people who fight for me, they are not people I know along the way. No, they are people who know me right from the onset, right from when I started social media. Men, let me say, 85% of them are people who know me right from the beginning. They are not people who just see me out of pity and start to follow me. No, it's not like that. So, Epa, I'm explaining this to you one more time. I don't want to talk to you anyhow. I'm not born and brought up in that way. No matter what you said to me that pained me, which I refused to look, I didn't want to watch it. But I know the calls I received. I can even play you an audio of someone close to you who called me and be begging me, "Lolo, it's okay, please. It's not what you think. Lolo, please." I said, "No problem." I don't just want to react out of anger. And then some wayward child, untrained element. Ọmọ ni yẹ tí bá bọ̀ na. Kẹ́dẹ́kẹ́dẹ́ náà yà mọ̀ mí yóò tọ̀. Ìwà bọ̀ mo sì fi ẹkú lélẹ̀. Ẹ mẹ́ni Lolo. Ọ̀gẹ́ ìdògún mẹ́gbọ̀n mi àná do answer. Or for me mouthpiece for Epa. It's terrible, you know. But Epa made it clear. I don't want for now. It is sad. There is an issue on ground. You carry my name and put in it, whereby it did not concern me. Today now, they are dragging me from left to right, from right to left. It doesn't make sense now. Think about it. Yeah, we know. Thank God there was nothing like that that you know of. Nothing like that. Right from the first day you come here and ask me, I explained to you. I told you everything. There was nothing like that. No. So please, I want you to understand. Understand it is very simple matter. It don't need large preaching, talking. It's not necessary. This is how friendship is supposed to end. Not the wayward one they are doing on social media now. No. When you love somebody or you like somebody and you people have issue, just let it slide. It's okay. If you had not come out yourself to tell people that I block you, nobody would have known about it. You are the one that came out and said, "Lolo, block you." If not, it's a simple issue. It's a very simple issue. Please, for other people out there, if your friend block you, go with it. It shows that at the moment the friend don't want you anymore. It's not call for social media escalating. No. We don't need it in our life. If you let go of your friend, je, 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 it will not be the topic of the day. Friends, they do help each other. If it's even listening to each other for 1 second, it's help. But if you now want to come out and come and talk, "Na so he help me. Na so," the other one too will want to come out and say how they help you too. That is when things begin to crack. That's when things begin to get out of hand. If you no longer want your friend, I have taught people many times on how. Me, I can't keep you. No, I will block you. And that was the reason why Ayoyowa wanted to die when she realized that I have blocked her from everywhere, all angles. I block her, block her destiny join her, and that is why she's still crawling under my feet till today. I block her destiny, I block her future, all area. I block it, and I still promise anyone that show little light, I will still cut it off. It's a promise. I don't like it. I have said it many, many times. Respect, they say, is reciprocal. Don't take my friendship for granted. Don't tell yourself she's my friend, so therefore I can. That is why I don't tolerate people using me for prank. You use me for prank by insulting me. No, that is why when people insult me, it feels like, ah, Lolo, the person have said sorry now, accept. It's difficult. I don't like it because I can promise you I can be your friend for 20 years. We will not quarrel. No. Why? Because I will learn to tolerate your excesses, and I expect that from you as well. I expect it from you. What my fans feel is not my position to control it. They don't live in my house. I didn't watch it, so I'm able to control myself. People who watch what happened, I can't control them. I cannot control them, guys. So for you rats to come out and be trying to escalate it, drag it, I just see it, the whole thing as you people are trying to change the situation on ground by using me. You think me you will be able to use? No, that is why I decided to just keep my calm. I don't want me to have trouble with Epa. No, it's not possible. Even though they say, "Epa, go and take it. You are the only one we believe can face Lolo." You see the way I handle it? No, it's not possible. It's not possible. That was what they did. The people who called themselves my fan that time.